Shwmae pawb, shwmae Criw Celf. Dyma ni unwaith eto am sesiwn fyw. Gadewch i fi wybod os ych chi methu clywed fi neu methu gweld rhywbeth. Danfonwch neges Twitter neu neges ar fan hyn. Na fe, ydych chi'n gallu... Edrych danfon neges draw fan hyn. Ydych chi'n gallu... Mae bwr ymlaen a jyst cymryd bod pawb yn gallu clywed yn iawn. Beth o'n i'n meddwl sy'n ni'n neud heddiw oedd rhywbeth bach yn wahanol, gan bod gwaith gyda fi i wneud. O'n i'n meddwl sy'n ni'n dangos i chi tipyn bach o beth dwi wedi bod yn gweithio arno fe wythnos yma. A dangos i chi chydig o tips pan mae'n dod i sgetsio pethau. Felly, fel chi'n gwybod, dwi'n gweithio ar y llyfr yma. Dyma llyfr trio, rhif 3. Y ddau gyntaf fan hyn, falle bod chi wedi gweld nhw, falle ddim, ond nhw'n ffantastig. Diolch Mr Iconig. Gan Maron Steffan Ross a llawn lluniau gen i. Dyma nhw. Wel, dwi jyst wrthi yn darllen sgript yr un newydd a'r cam cyntaf o wneud lluniau ar gyfer llyfrau fel hyn yw i fi ddarllen trwyddo fe a nodi be dwi eisiau gwneud lluniau ohono fe, be sy'n gwneud llun da, a wedyn ni'n gwneud sketches o'r lluniau yna. So, dyna beth byddai'n gwneud heddi, yw 10 munud, chwarter awr bach o wneud sketches i chi a dangos i chi, falle, i chi pigo lan tips am a sut i sgetsio. A pam fod yna bwysig, falle bod chi wedi clywed y term o'r blaen, a pam bod angen wneud. So, dyma ni'r llyfr, a dwi wedi bod yn gwneud chydig o'r sketches yn barod, a dwi wedi cyrraedd pennod rhif 6. So, pennod 6 byddai'n wneud gyda chi. Nawr, sgetsio. Pwysigrwydd sgetsio yw hyn. Beth cyntaf i'n wneud, allwch chi gael wastad hwyl, edrych ar stad y pensili yma. Dwi'n meddwl ni'n sgetsio gyda'r pensil yna. Mae'n dda i ddim. So, dwi'n defnyddio hwn rhaghen fel yma, sef naddwr peiriant naddu. A dyna ni. Digon miniog. Man i fi wneud yna tra bod fi'n wneud. Fantastic piece of kit. Sylwedd pan mae'r daclus y TD o popeth yn y lle yma. Reit te. So, pensili yn barod. So, falle bod chi fel fi, a pan ych chi'n trio wneud llun, ych chi'n trio dechrau off a wneud y llun gorau fedrwch chi o'r dechrau. So, falle bod chi'n dechrau yn super manwl, falle dwi'n gwneud llun o person fan hyn, a dwi eisiau bod nhw'n edrych yn rhyw ffordd arbennig, ond yn trio wneud y gorau gallai. A wedyn ni, os chi'n wneud camgymeriad, falle, mae'n goesio fe'r ffordd anghywir, mae'n rhaid chi dechrau eto, mae'n rubbish, mae'r llun yn awful, beth yw'r pwynt? Wel, un ffordd o helpu osgoi stwff fel yna i ddigwydd, a colli tymer, yw i sgetsio, sef, wneud llun bras cyntaf, a trio cael syniad o beth chi eisiau wneud, a wedyn ni datblygu'r llun yna mewn i llun mwy gorffenedig. Yn bwysig iawn i wneud, enwedig pan chi'n gwneud prosiect gyda rhywun arall, fel bod chi'n gallu rannu, wel, dyma beth dwi'n meddwl, a wedyn ni chi'n danfon y lluniau at yr awdur neu'r wasg, a wedyn ni maen nhw'n gweld, dyna'r fath o beth, cyn bod chi'n symud ymlaen i wneud y lluniau gorffenedig, rhag ofn bod chi'n wneud rhywbeth holl ar anghywir. Felly, chi'n gweld, dyma'r script y stori, a dwi wedi nodi pa luniau sydd angen, a wedyn ni, dwi wedi wneud rhai sketches yn barod. So, mae rhain yn hollol scribbly. Chi'n gweld? Dyma'r fath o sort of safon y sketches dyn ni wedi wneud. Just i kind of dweud pwy sy'n eistedd fan hyn. Falle bod rai o chi wedi dysgu sut i wneud y lluniau o cymeriadau trio o'r blaen. Wel, triwch cofio byddwn ni'n wneud rai o'r un heddi, byddwn chi'n gallu marfer gyda fi. A dych chi'n gweld, dyn ni'n wneud sketches fel hyn, just i ddangos y fath o bethau dyn ni'n mwyn y lluniau ohonyn nhw. A lot o linellau, a dim ots bod yn rough. Dim un o'r ein yn ddigon da i fod mewn llyfr gorffenedig, ond maen nhw'n ddigon da i kind of rhoi synwyr o be dwi eisiau a sut dwi eisiau wneud y lluniau.
So dyma ni, bydd yna 100 o luniau yn y llyfr gorffenedig. Felly, mae yna 9 pennod, so rhyw 10 o sketches ym mhob pennod. Falle bod chi'n cael syniad o'r llyfr yma, o'r sketches yma. Mae'n llyfr doniol a sili unwaith eto. Dyna ni, dyna ni'n mynd trwy 40, a ni wedi cyrraedd rhyw rhif 48, llun 49, a ni wedi cyrraedd pennod 6. So, na i taflu'r pethau mas o'r ffordd. A dyma ni y pennod sydd gen i sgetsio heddi. A sy'n cool os ydych chi'n gallu helpu fi i ddeall beth i'n neud. So, dyma beth sydd gen i, pennod 6, a wedi nodi y lluniau bydd eisiau neud. So, dyna byddai'n neud heddi, yw mynd trwy, neud roi'r lluniau, a wedyn allwch chi hefyd, falle, sgetsio rai o'r lluniau hefyd. Fi'n meddwl, os yw'n iawn gan Manon Steffan, falle na roed y pennod yma, falle na ddim. Gen i weld, achos mae'n efo spoilers, so dim eisiau rhoi spoilers. Ond na roed rhyw enghraifft o sgript ar-lein i chi lawrlwytho wedyn, fel bod chi'n gallu wedyn cael go a penderfynu pa luniau ydych chi'n mynd wneud a sut i sgetsio nhw mas. So ni'n caru gweld y sketches, fi'n siŵr bod yn Manon hefyd. So, mae'r pennod yn dechrau, roedd trio ar ei ffordd i garafan anti-Janet. Maen nhw'n Eisteddfod, so unrhyw sydd wedi bod i Eisteddfod a maes carafanau, maen nhw'n dechrau off maes ar y ffordd i'r carafan. So dyma ffordd ni'n gwneud sketch. So, dyn ni eisiau llun o trio ar y ffordd i'r carafan. So, falle bod fi'n sketcho, dechrau sketch, o sketch fi 50 yw hwn. So, falle bod ni eisiau, right, 3 person fan hyn, y trio yn cerdded. Mae'n rough o hwnna. A wedyn ni'n mynd yn cerdded tuag at carafan anti-Janet. So, rhywbeth fel yna. So, dyna'r fath o siapau dyn ni moyn ar y llun yma. Nawr, mae maes carafanau, so falle bod ni moyn lot fwy o carafanau eraill o gwmpas y lle. Os ydych chi wedi bod, mae loads o carafanau dros bob man, ffenestriau'r carafanau. Falle bod rai nhw gyda banner Cymru, chi wedi gweld nhw o'r carafanau. Banneri. Bricks yn dal y carafan i fyny. Nawr mae anti-Janet gyda fel pethau pink flufflid dros bob man yn dweud. Gynharach yn y llyfr. Falle bod sbwriel tu fas o'r carafanau yma. Falle mwd, achos mae'n Eisteddfod. A dyna dechrau'r sketch. Falle ni'n neud y bach yn fwy. Dych chi'n cofio sut oedd cymeriadau yn edrych fel? Mae siarad yn uwch os ydych chi'n gallu clywed bach yn well. Neu troi hwn lan. Gwyddoch chi be? Beth am i ni gael bach o music hefyd, fel bod chi'n gallu, fel bod yn teimlo mwy fel Criw Celf. Dyna ni. So os chi'n methu clywed fi, allwch chi clywed bach o music, dy beth. A na i siarad lan, na i gweiddi os allai. OK, so, 3 aelod, y trio yw Derek Dynamo, sydd yn y gwallt mawr fel hyn. A cofio, dyn ni ddim eisiau pobl dros i sefyll yn syth, dyn ni eisiau bach o symudiad, maen nhw'n cerdded. So, un, toi sbant o'r llaw, un o'r llaw. A wedyn ni wedyn ni Dilys. Gwallt fan hynny. Chi'n gweld, dyn ni'n neud just llinellau bras iawn. Cadw fe ysgafn. A dyna tri cerdded tuag at y carafan. A dyna'r pethau pwysig yn y llun. Carafan a trio. Mae'n ffain na edrych bach yn rhywbeth, so na i switcho fe o fan hyn.
Mewn sketch, jyst dim ots, os ydych newid pethau gold, Banner Cymru, o wastad yn anferlunio. Hoffech chi fideo rhywbryd o sut i wneud Banner Cymru, falle yna'n wneud hynna wrthnos nesaf, achos mae pawb yn ffyn hwnna'n anodd i wneud. A'r carafan y cefn. Rhywbeth fel yna. So dyna ddigon am sketch. So, o'n i'n symud ymlaen i llun nesaf, llun 51. So, ni edrych eto ar y stori, beth yw'r sketch nesaf dyn ni am. Mae'n mynd i'r carafan, beth sy'n wedi nodi? Oce, roedd popeth yn binc ac yn flufflyd yn y carafan. Ac eri Auntie Janet, so mae Auntie Janet yn y carafan, gwneud diod squash a bisgedi iddyn nhw. Roedd dim siocled yn y bisgedi. A wedyn, maen nhw'n iste yn y carafan. So falle byddai'n eisiau rhyw lun ohonyn nhw yn y carafan. Ond beth sy'n digwydd nesaf jyst i weld, edrych, sbiwch, yr archdderwydd. Tydi yn edrych yn fi galon. So'r archdderwydd, neu ninjas ysteddfod, fel mae prif ninja steddfod, fel maen nhw'n galw fe'n y llyfr. A mae'n heibio'r carafan ar ei ffordd i'r seremoni ac olwg brif, olwg trist ar ei wyneb. So beth am i roed nhw yn y carafan, yn edrych mas o'r ffenest yn gwylio fe mynd heibio. So, wedi gweld y tu fas y carafan, sy'n cwl i gael llun ohonyn nhw tu fewn i'r carafan hefyd. Felly, beth am i ddechrau, dyn ni'n y ffenest yn y canol. Ydych chi'n gweld gyda sketch, ydych chi'n gallu gweithio mas ble mae pethau'n mynd. So, falle bod ni'n moyn ffenest fyna, a ni'n moyn y pedwar yn y llun, Janet a Trio, a fel mae'n weithio mae'n y bwrdd o dan ffenest, a gawn ni'r archdderwydd yn cerdded heibio, yn edrych yn drist. Dwi'n wyn ar drist fyna, a mae'n gwisgo i busnes yn ninja. A mwclis mae'n gwisgo ar y fel yna. Os chi'n moyn dangos rhywun sy'n edrych yn drist, weithiau mae'n rhoi ysgwyddo uchel a fel sy'n pwysau drosodd. So mae'n cerdded heibio, mae'n rhaid y carafans eraill yn y cefndir. A mae'n edrych yn drist. Beth am ni roed curtains fan hyn ar y ffenestri? Gwybod bod chi'n tu fewn i'r carafan. So dyma ni edrych tu fas i'r carafan a'r bwrdd fan hyn. Be sy'n ar y bwrdd yn y carafan? Wel, cofiwch. Diod squash a bisgedi, heb siocled. So mae manylion bach fel yna'n help os chi'n sketcho lluniau ar gyfer stori. Peidiwch just dangos y prif bethau, ond sketchwch y manylion bach, falle adio manylion bach eich hun. So fi'n meddwl, mae'n dweud bod popeth yn pink ac yn flufflyd, so falle yna i roed y papur wal blodeuog yn y carafan. Jyst i edrych yn hollol cool, pink, flufflyd. Papur wal doniol. So gen i blat o bisgedi, heb chocolate a squash. A wedyn ni gan i gael y trio fan hyn yn edrych mas. Falle dyma Derek. A Dilys, a mae hi'n bach yn bod. Ar y pwynt yma o'r stori, na ddim rhaid i'r spoilers, ond maen nhw'n bach yn drist achos mae rhywun wedi dwy'n gadael y steddfod a dwi'n ddim yn siŵr pwy. So mae'n iste yn y carafan a wedyn ni dyma ni clem fan hyn. Beth sy'n sylwi ar yr archdderwydd. Falle ni gael clem dal bisged. Bod dim chocolate ynddyn nhw, maen nhw dal yn trio bwyta nhw. A bach mwy o blodau. A ydych chi'n gweld, mae llun fel hyn, bod yn sketchy, mae'n dangos yr holl bethau sy'n pwysig. Dwi'n meddwl bod llunellau yn arwain tuag at yr archdderwydd, mae'n gyd yn gweld. O, dyn ni angen Auntie Janet hefyd. Janet, yeah. So, beth ni'n gwybod am Auntie Janet? Falle wnawn ni gael llun gwahanol Auntie Janet. Mae'n rili ffitio mewn fan hyn, ydy. So, ni'n gael llun gwahanol Auntie Janet. Achos mae'n un o'r cymeriadau yn y stori. So, mae gyda ni hynna, rhif 50, rhif 51. Fi'n nodi o'r rhif, achos wedyn pan dwi'n gadael i'r awdur a'r
cwmni gwybod ble dwi eisiau'r lluniau, maen nhw'n trio ffitio nhw mewn i'r llyfr o ran y sketches a gweld faint o sketches a ble maen nhw fod mynd. So, o'n i'n ei llun o Auntie Janet. Beth yw'r neges? Mae'r internet yn llawn. O, dwi'n neidio. Os yw'r internet yn llawn, right, na ni chydig mwy o luniau. A gadewch I fi wybod os ydych chi'n gallu clywed yn iawn. OK, sori am y neidio. OK, so ni'n cael llun o Auntie Janet. So mae hi'n sipian ei degfed paned y de. A beth arall ni'n gwybod? Mae popeth yn pink yn ei carafan hi. A dyna fe, really. So, beth sy'n cool, yw wedyn, mae gennych chi siawns I wneud be chi moyn. Pwy fath o berson yw Auntie Janet? Wel, sy'n lot o led o fi fan hyn, so am I gadael y tudalen yma, a chwynegu at y pentwr, a ni'n llun o Auntie Janet, llun 52. Rhywun sydd yn hoffi pethau pink ac yn yfed te. So, dyma ni, na I wneud rhywun yn hoffi sipian, a fath o'n slurpian I te. So, gan ni gael paned y de fan hyn, lod y drosto fe, a mae'n slurpio de. So, gael gwybod e. Lot o fodrwy, dwi'n meddwl, a pinky bach. Ffrog llawn blodau. Dyna fath o wat gan Auntie Janet. Pwy fath o wallt, beth am I gael bach o scarf, mae yn Eisteddfod wedi cyfan, fath bod I ddim yn golchi fe, a Auntie Janet, gyda'i gwallt mawr, cyrliog. Dyna ni, yn slwrpian. Eithe. A falle bod gyda'i ci bach. So mae Auntie Janet yn slurpio ei the. Dyna ni, Auntie Janet. A ni'n symud ymlaen, beth sy'n nesaf? Right. Pwyntio drwy'r ffenest. Mae dyn yn y garafan dros nesaf yn dal yma. Pawb arall wedi mynd i'r seremoni gadeirio. Ydy o wir, mae Auntie Janet gan edrych? Roedd dyn tal tywyll yn stelcian yn ffenest y garafan fawr dros nesaf. Wel, mae hynny yn odd. Pam felly? Gronw ap garnant ydy'r dyn yna. Mae o wrth ei fodd efo barddoniaeth ar Steddfod. Dwi ddim yn meddwl ei fod wedi methu'r un seremoni cadeirio ys 20 mlynedd. Right, so dwi'n angen llun o gronw ap garnant. A pwy yw e? Mae rhywun tywyll tal yn ffenest carafan dros nesaf. So, beth am I wneud ffenest y carafan dros nesaf? A mae'n edrych yn chydig bach yn oddurgelwch o gwmpas y boi yma. Siwr mae ffenest carafan yn edrych. Ar y pwynt yma, wrth Sgetsho, dim ots mawr iawn os ydych cael bethau yn edrych yn hollol gywir. Just cael cyfle I gael y syniad. So, dwi'n angen rhywun sy'n edrych fel sy'n yn hoffi barddoniaeth. Be mae pobl sy'n hoffi barddoniaeth yn edrych fel? Wel, mae pob math o bobl yn hoffi barddoniaeth, so gan I gael rhywun trwy'n mawr iddo fe. Sy'n ei god. A falle bydd e'n agor I llenni, actually, mae'n syniad. Wel, go. Mae'n llenni lawr, a mae'n jyst yn agor nhw I edrych bas. O, dyma fe, gronw ap garnant. Allwn ni ddangos bod e'n hoffi barddoniaeth, falle bod yna ambell I lyfr ar ei bwrdd. A mae'n edrych mas o'r
cysgodion. A pwy yw Gronw ap Garnant? Wel, gyda chi ddath yn y stori i ffind o mas. Achos, wedi cael 20 munud o Sgetsho. Wedwch chi sydd fyna. Mae'n gwneud chydig mwy o sketches, falle. A wedyn ni, mae orffen rhag o fynd i dechrau skipio gormod. So, beth sy'n digwydd nesa? Wel, mae'r trio eisiau mynd i weld pwy yw'r dyn yma, ac os fe'n gwybod unrhyw beth yn gallu helpu nhw. Felly, safodd y tri ar eu traed a neidio drwy ddrws y carafan, a rhedeg tuag at y carafan dros nesa. So, dwi'n meddwl bod yna llun fan hyn o action shot fan hyn o trio yn neidio i helpu. Nawr, nes i ddim dangos yn y lluniau gynnau, ond wel, dyma trio fel arfer, fel nes i ddysgu chi sydd wneud lluniau ohonyn nhw. Fel maen nhw'n edrych fel arfer, ond mae hefyd gyda nhw fel Iron Man a Batman a pethau. Wel, dyma costumes nhw, dyw gwisgoedd nhw ddim yn ddiddorol iawn, falle hen, llenni, a fel onesie smotiog, a het wedi gwneud cawron wedi gwneud eto pencils, pethau fel yna, so mae'n neud nhw wedi newid mewn i'r costumes, a sy'ch chi moyn copio nhw hefyd. Mae'n neud hyn ar darn newydd, llun 54, trio yn neidio i'r adwy. So, gan i gael llun. Eto, gyda sketch, ni moyn i ddechrau, falle, hyd yn oed wneud, dyma'r siap i moyn, bod nhw'n neidio mas. So, allan ni gael, Derek yn y canol fan hyn. A mae'n gwisgo fatha het, sy'n bach fel het Captain America. Dyna fel adeinydd bach ar yr ochr. A fel dy fawr ar spring. A mae'n neidio. So, os chi'n dangos rhywun yn dod tuag atoch chi, gael sut mae'r troed yma yn fwy a'r un yna yn llai. Mae'n gael sut mae'n dod tuag ato ni, tym bach. A'i cylogi yna wedi gwneud allan o hen llenni tu ôl iddo fe. So, dyna Derek. Clem. Wyneb crwn. A'i het. A mae'n gwisgo fel cot, fatha cot gwyddonydd. O, y music di stopio, mwy o music, dyn eisiau mwy o music. Dyna ni. Music gan Ceiri Torgerson, diolch yn fawr i Ceiri am gadw ni fydd yn y music yna. Ni'n neidio mas yn barod am cyffro. Right, so, un arall gyda ni sef Dilys. A mae hi'n gwisgo, yw'r gwisgo yma, ond hefyd, weithiau mae'n gwisgo fel helmet. Dyma fe. Dyma ni fel fatha welder's helmet, so yn gwybod pam. Ond mae'n trio ffitio hwnna mewn os ydyn ni'n gallu. Fatha pawb, pobl yn gwisgo'r helmet yma. Dyna beth yma. Onesie smotiog. So falle bod e ddim yn glir iawn beth sy'n digwydd, ond na ddangos chi rhywbeth mewn funud. So, trad ar y onesie. Ti'n gweld, camgymeriadau a'i ffixo nhw yn hawdd iawn os chi'n gwneud un sketch fel hyn. Dyma nhw trio yn neidio i'r
A dwi. So mae'n neis i cael cyfuniad o luniau mewn llyfr. Falle rai sydd just o gymeriadau, ac ambell un sydd gyda lot o gymeriadau yn nhw jyst yn neud rhywbeth i ddangos lle ydyn nhw. So ni'n dangos ble bod nhw yn y carfan, maes carfanau. A weithiau dyn ni moyn action shots o cyffro. Nawr, ar ôl wneud y sketch yma, dwi'n meddwl, dwi'n mynd siŵr am freichiau Derek. Dwi'n mynd rhaid bach yn ryfedd. So, allwch chi newid nhw, ti'n gweld? A dwi'n gwybod, fi ddim eisiau gwneud y dwylo yna, achos bydd ni'n gwneud yn y sketch, dwi'n ddim sbwylio'r llun gorffenedig. Beth am i fi wneud, os ydych chi moyn gweld beth ydych chi'n gallu gwneud yr cam nesaf, falle na i ddangos i chi sut i'n gwneud y cam nesaf wrthnos nesaf, ond, os ydych chi gael syniad, gan bod hwn yn lightbox, allwch chi roi papur o dan o fe, y sketch, ac o roi papur arall ar ei ben, chi'n gweld, ydych chi'n gallu just about gweld trwy, allwch chi roi hwn ar ffenest, os ydych chi'n moyn, os ydych ffenest ydych chi, allwch chi roi y sketch yn erbyn y ffenest, bach o tap selo yn y cornel, tap selo ar y ffenest, a darn bach arall arno fe, a byddwch chi'n gallu gweld trwy'r papur. Dim angen defnyddio papur tras, jyst papur arferol, papur printer yw hwn, a roed ar ben, a wedyn allwch chi gweld y llunellau, a ydych chi'n gallu dilyn y rai ydych chi moyn wneud. Felly, falle bod fi'n moyn defnyddio pen, dwi'n pen yn gweithio, oce. So ydych chi'n gweld, allai dilyn y llunellau yna yn y sketch, ond dim ond y rai dwi'n hoffi, dim ond y llunellau da. Wel, mae'n fwy orffenedig. Mae'n just dangos chi Derek, achos mae'n yna ni'n gwneud newidiadau yn dod. A fi'n meddwl falle, so well yn goesau yma yn dod lan. Fel hyn, a'i gwallt yn stico mas o'r top. A mae'n barod am antur. A wneud y tro yma yn gywir. A hwn gyda zip. A ydych chi'n gweld, dwi'n gwneud llun llawer fwy gorffenedig, and I just wneud y spotio ar chi. A gobeithio bod chi'n dilyn a wneud llun eich hun o trio, sy'n cael gweld. A diolch i chi gyd am ddilyn Criw Celf, pob dydd mor ffyddlon. Mwy i ddod, a'i nôl o fori i wneud fideo arall am adio fwy o symudiad i'ch lluniau. Ond beth am i chi mynd ati i ymarfer neu fwy o symudiad, falle yn yr bit o'r llyfr yma, na i postio, so dwi'n troi hwn i ffwrdd. A chi'n gweld, gyda ni llun fwy gorffenedig o trio
yn neidio mas, falle bod ni moyn mwy o llinellau fan hyn. Cofio fi'n dweud, os gyda'r llinellau yn dod mas, mae'n edrych fel ychwanegu at yr antur, a dyma nhw'n barod am antur. Felly, dyna ni am heddiw, sesiwn Criw Celf am trio Sgetsho. Byddai wedi gorffen gweddill y sketches yn llyfr heddi. So, tro nesaf, dyn ni'n gwneud sesiwn byw. Falle byddai'n dysgu chi am sut i ddefnyddio rhywbeth special, sef un o rein. Achos dyna sut dwi'n gwneud yr ink yn y llyfr yma yw trwy ddefnyddio pen, dip pen, fel hyn dyn ni'n galw fe. Mae'n chance i splatro ink dros bob man a dros y nwylau. So, falle na ddangos hwnna tro nesaf. Ond, tan hynny, joi'ch arnynio, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, newch chi fori. Hwyl!